Kakrabono Remcharo rwng swrwngnaijwk sak sakno butharmani koktwma kasui phaikha. Hamjakmano kitingwi sak sakno butharkha Remcharo rwng swrwngnaijwk khoroksa. Mung bini Johenara Akhtar, umor bini bisi 15. Srangsalo phungo Udaipur bwkhasni Kakrabon thanani Dudhpuskuni Panchayat amchaio baithangni nogo police rok Johena Akhtarni kotok sorojak mang kwthwi manlaikha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srangsalo phungo jotoni slai swkang thuma bachawi buma tei buphani bagwi ganti nogo thangwi mamui songwimani Johenara Akhtar. Buphano mai cha riwi samungo rwi rohorkha, aboni yagulo bumani bagwi cha rok swnamwi cha khan riwi bumano bo haino tiffino mai ri rohorkha bwsajwk Jahenara Akhtar. Aboni yagulo buma tei bupha samungo thanani hwnwi nokni simi lam rwlaimani. A joraono sak sakno butharkha Johena Akhtar. Kami amchaio gana gini tongnairok nugwi bumano koktwma rohorwi buma nogo phai nukphaikha bwsajwk kotok sorojak mang kwthwi. Obo haino sai khwna rwkha koktwma thumnaini bwskango phaiwi buma. Babaisa phaisingtwi kami amchai rogo tongnai lukurokni khwktwi sai mankha, hamjakmano gwdalwi hamjakmao bwkha riwi tongmani Johenara Akhtar. Hamjakmano kitingwino bo sak sakno butharkana hwnwi khakamung gana gini tongnai lukurokni. Patimungni koktwma manwi patima thaio phai sokpaikha Kakrabon thanani police. Aboni yagulo mang kwthwino khosawi postmortemni bagwi sakam nogo rwi rohorlaikha. আজকের ঘটনা, সকালে আমি ঘুমাইতে উঠছি, উঠানোর আগে তাই উঠছে, উঠে আমি উঠছি, উঠে দেয়া দিই তাই ভাত বয়াইছে, ভাত বয়াইছে রে, এরপরে কয় মা ভাত নেবা কিতা দিয়া, আমিও ফিলার কোম্পানির কাজে যাই, তার বাবুরে ভাত দিছে, তার বাবু ভাত খেয়ে গাড়ি লিয়ে বাড়িছে, আমি উঠছি, ও কয় মা তাহলে তুমি আগে চা খেয়ে এলো, আমার চা দিছে, ভাত রানছে, টিফিন বাড়ির ভিতর ভাত টাত বাইরা আমার এনে এনে দিছে, দিয়ে সে কইছে, "মা তুমি কামো যাও।" তো আমি কইছি, "তুই কাপ টাপ দিয়ে ভাত খাইয়া গোসল করে তুই তাই লগে ঘুমাইয়া থাই।" এই কথা কই আমি কামো গেছি। মনে হয় হাইস্ট হলে 1 ঘন্টা হয়েছে আমি বাড়িতে গেছি দে। 1 ঘন্টা মনে হইতো না, আমি 9:30টার সময় বাড়িতে গেছি। এর মধ্যে আমার ওই পাশের বাড়ির পোলাটা ওখানে গেছে। যাই কয়, "মামি আপনার কাছে বাইরে যেতে না।" কইছি, "কি আরে?" কয়, "আপনার টুকু জানি কিতা হয়েছে?" এ কথা কইছে, হ্যাঁ, যাই আমার বাড়িতে আনছে, কোম্পানিতে আনছে, আয়া দিয়ে আমি এরকম অবস্থা ওখানে বাড়িতে। আপনার মেয়ের নাম কি? আমার মেয়ের নাম জোহেনারা আক্তার। বয়স? 15 বছর। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakeba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.